Véierte Plaz am TL Youtube Channel vu Pokémongo an jo et ass Chrëschtdagszäit, Schluss vum Joer sou lues awer sécher an och Chrëschtdag bäi Pokémongo. Also et gëtt vill ze erzielen, hutt elo am Ufank scho gesinn. De Goudron, New Raids sinn also dobäi, d'Generatioun 3 kënnt ëmmer méi no a mir gesi lo hei direkt zu Walfer hunn ech en Roselia mer geknëpft an dir hutt och gesinn ganz ganz kuerz, D'Wieder ass och lo a Pokémon Go dobäi. Wat heescht dat? Ech kann et erzielen, et ass ganz witzeg am Fong gewiescht, well et war lo Schnéi gefall déi lescht Zäit, déi lescht Wochen och ab und zu, an da gëtt och d'Wieder als ganz geféierlech agestuuft an da kommen och keng Pokémons eraus an et soll een oppassen, wann een erausgeet. Also do mierkt een dann och, well et gi scho Geschichte weltwäit, dass d'Wieder e bëssen heiansdo nach muss besser agestallt ginn a Pokémon Go. Deens mer hei d'Roselia gefonge mat wonnerschéine Blummen, déi ginn et nëmmen zu Walfer anscheinend. An dir wäert iech froen, ass hie lo wierklech op Walfer gaang fir dat Véi do ze fänken? Nee, nee, dat ass wann en dann vun der Schaff heem fiert mam Zuch. Dir wäert et och elo gläich gesinn, d'Gare vu Walfer, do hu mer jo och eng Kéier um Youtube Channel gesponsert, décken E-Sport erëm hei, da wësst der Bescheed. Also mir hunn eis Sponsorships och elo erëm ofgedeckt. Da geet elo hei viru, Generatioun 3, de Botogel. Falsch, net Generatioun 3, deen ass Generatioun 2. Ech hoffen dir hutt opgepasst, muss een iech och ëmmer testen. Deen ass elo och mol endlech released ginn an nieft him läit den Haaptfokus awer elo fir Chrëschtdag um Generatioun 3. Et sinn ëm déi 50 nei Pokémon erauskomm, war elo ufanks, Mëtt vum Mount, pardon, wou se dat annoncéiert hunn an et ass eben elo virugaang, dat se nach weider 20 Äis respektiv Waasser-Pokémons Den 22 Dezember released en. Also mir hunn elo hei och de Kleesek gefaang, de Botogel mat sengem Geschenk-Attack déi en och huet. Ech si mol gespaant wéi dat viru geet a mir si elo eben hei erëm an der Stad ënnerwee an ech kann eng Kéier elo hei nach ee Botogol fänken. Dat heescht et ginn also zwee Kleesercher, dat huet Pokémon Go da elo bewisen. Da wësst der Bescheed Kanner. Mir hunn also och déi 3, Generatioun 3 och bëssen ofgekäppt. Mee d'Wieder ass effektiv, ech si gespaant, wéi dat virugeet. Et ass bëssen nach updateswürdeg, well et ab und zu esou like what the fuck ass. Et ass awer och realitéitsbaséiernd, muss ech och zouginn. Hei gesi mer dann d'Nationalbibliothéik, de Sponsorship ass och domadder erëm ofgedeckt. An elo gesi mer hei mol nach Generatioun 3, de Seemops. Jo, jo, puer Leit gesi sech elo vläit am Spigel, ech mech och. Wa mer deen dote gesinn, dee wäerte mer och elo hoffentlech fänken. An wéi gesot, et ass effektiv mam Wieder, kucken ech nach eng Kéier e Part erauszebréngen. D'Wieder ass eeben verantwortlech dofir, datt verschidde Pokémons mat engem verschiddenen Effekt, respektiv Vu wou se ebe kommen, sief et Donner-Pokémon, Elektro-Pokémon, Planze-Pokémon a sou. Lo hunn ech d'Wuert net fonnt, mee dir wësst Bescheed, dir wësst wat ech mengen. Wann et zum Beispill reent, da ginn et Waasser-Pokémon, Elektro-Pokémon a Käfer-Pokémon, déi méi erauskommen. Wann et bedeckt ass, ass et Stahl an, wéi ass et scho méi, ech mengen normal oder Gëft-Pokémon, déi einfach méi spawnen. A lo gesi mer hei nach e klengen Special, nämlech de Pikachu mat der Chrëschtdagsmutz. Deen ass och recycelt ginn, dee gouf schonn 2016. Mee fir mech, fir Newcomer, dee réischt dëst Joer ugefaang huet den 3 September ze spillen, ass et déi grouss Méiglechkeet, dat mer deen och kënne kréien. A do stellen ech dann déi grouss Fro an dësem Video hei, Ween ass da elo de Kleeschen a Pokémon Go? Ass et de Pikachu mat senger Mutz oder ass et de Botogel mat de Chrëschtdagskaddoen? Schreift mer an d'Kommentarer, schreift mer privat, maacht wéi et wëllt, sot mer Bescheed. Wann der vläit schreift, da kënnt de Kleeschen och bei iech laanscht, wee weess. Sou, an da komme mer och zum nächste Punkt, nämlech de Vipitis ass ee Generatioun 3 Pokémon, wéi der gesitt, an 't ass ee vun deene Pokémon, déi och regional eben natierlech erëm ze kréie sinn. An 't ass och nach Plusle an Minun, déi eben do ofgehäert gi sinn, am Sënn vun déi eng gënn et an deem een Deel vun der Welt an deen aneren am aner Deel vun der Welt. An et fält mer eben elo net méi an, ween den weideren ass, do muss ech eng Kéier nach nokucken, mee effektiv, et brauch mech net ze interesséieren, well ech kann e jo och schliisslech net fänken. Also hu mer elo och hei eng ganz béis, geféierlech Schlaang fonnt. Et gi jo och Mënschen, déi wéi eng Schlaang sinn a falsch sinn. Hu mer dat also och ofgeknäppt hei um Youtube-Kanal. Do ass se, d'Vipitis. An domadder hu mer de regionalen Deel och gesinn. Hei nach ebe lo nach en Ee. Mir wäerte leider elo keen Kleeschersmutz kënne gesinn, mee effektiv, et ass awer elo mam Pichu. Dee sollt och an deem Modus ginn, mee leider ass dat Ee do scho bëssen éischter krut gewiescht. Apropos Eeër, et ass elo effektiv, dat een déi och wäert méi kënne maachen iwwer Chrëschtdag, well pro Dag gëtt et sou Brutkasten, eng Brutmaschine, déi ee fir näischt geschenkt kritt vu Pokémongo. Produceuren aka Niantic. Da geet elo hei nach virun, Generatioun 3 wäert ech och nach bësse weisen, elo Schlupp, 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 dee wäerte mer elo geschwënn hei mengen ech duerch d'Bascht goen. Dee sëtzt just do, besser gesot läit just do. Mierkt also dann, den E-Sport ass wierklech hei erëm um Youtube Channel garantéiert, well et ass elo gläich, den Schluppuck ass fort. An domadder geet da lo viru. Mir sinn also hei elo nach e Schof an enger Fënster, gesi mer dann. Nee, mir si back an der Stad, back to Luxembourg City. Mir gesinn dann elo hei e Flemmli, dee mer elo effektiv probéieren ze kréien. Also och, ech kann dat eng Kéier erwähnen, Generatioun 3 Pokémon hu mer elo effektiv, dat déi. D'Starteren hunn ech schonn all an et feelt mer just nach ee Starter vun allen Generatiounen, vun den éischten 3 Generatiounen. Dat ass de Carnimani. Dann hätt ech se duerch an nächste Part wäert der gesinn, wann ech mäin Homie, den Glumanda, héchstwahrscheinlech wäert an d'Pensioun schécken an en neien mer wäert zouleen an wäert och ee vun de Starter sinn. Mee méi dozou am nächste Part vu Pokémon Go, dee wahrscheinlech d'nächst Joer eréischt wäert erauskommen. Also mir gesinn elo hei e Flemmli, deen ass zimlech gutt ënnerwee an et ass eben och, wat ech nach mam Wieder ka soen, wat d'Wieder eng gewëssen Aart a Weis huet, dat verschidde Pokémons och méi Wettkampfpunkte hunn an och méi schwiereg si fir ze fänken. A gleeft mer, de ganze Modus, de ganze Kampfmodus an den Arenen an an de Raids, och d'Raids si betraff, well et ass eben, wann wann s du elo Mir huelen de Gudron als Beispill. Wann et reent, dann ass de Gudron geschwächt. Mee wann et reent, heescht och, dat deng Waasser-Pokémon gestäerkt sinn, respektiv och deng Äis-Pokémon, dat déi nach bëssen domadder kënnen maachen. An dat ass wierklech, ënner verschidde Wiederkonditiounen ass et méi einfach een Pokémon ze batchen. Ech hu leider nach keng Raids-Méiglechkeet gehat fir déi ze spillen. An mir gesi eben nach hei och den nächste Sponsoring. Eng Miniatur vun der Stater Cité Judiciaire. Mir sinn also do wierklech ganz international, ganz national um Tour gewiescht. Also de Sponsoring ass wierklech garantéiert, Dir Dammen an Dir Hären. A mir gi lo hei nach en Tierche ronderëm dréinen ënnert déi schéin Gebaier an da geet et ebe lo virun. Mee wat ech eben nach wollt soen mat de Raids, ech si gespaant. D'nächst Joer wäert ech och e Part erausbréngen, dee just Raids-baséiernd ass, wou ech iech e bëssen erklären, wéi dat Ganzt ofleeft. An puer Raids gemaach mat puer Kollegen, och puer Raids déi ech alleng gemaach hunn an et ass och eng Raid déi sensationell wäert sinn, déi ech iech eben da wäert presentéieren. Op jiddwerfalls, et geet viru mat Pokémon Go, mir sinn elo beim véierte Part an et war eben elo eng laang Zäit bësse méi roueg erëm, well ech Generatioun 3 och fir mech wollt bësse genéissen, respektiv ech sinn och éierlech, hat elo erëm eng, zwou Woche wou net vill gelaf ass, well ech genuch ze dinn hat an. Mee et wäert awer wierklech sou am Rhythmus duergoen, eemol pro Mount op d'mannst Pokémon Go misst garantéiert sinn. A wann dat net de Fall ass, da gëtt de Mount drop zweemol Pokémon Go. Ech menge mat deem Deal kënne mer handelen. An et soll och elo net e Pokémon Channel ginn oder ebe wéi aner Leit dat maachen, se kënnen just e Spill maachen an dann hu se just een. Ee Spill wou se sech drop baséieren an ass bësse rippi. Nee nee, nächst Joer geet richteg ab hei um Team Lëtzebuerg Youtube Channel. Nieft Mario Kart, also mir hu jo scho Pokémon, hunn mer schonn en zweet Spill, et wäert och nach Rocket League kommen an ech wäert iech och verspriechen, et gëtt vu mir och erëm e Retro Youtube Nintendo Let's Play. An dat war eben elo bëssen de Feedback nach vum vum Kanal, wëll ech hu lo wierklech och dat wat ech wollt lass ginn, hunn ech gesot bei Pokémon Go. Op jiddwerfalls hei gesi mer elo nach e Jurob, deen wäert ech och elo gläich zum Jugong maachen, well deen huet scho vill gefaang, well wat wichteg ass, elo während de Chrëschtdeeg hu se och gemaach, dat en général Äis-Pokémonen a Waasser-Pokémone méi spawnen, well déi 20 nei do komm sinn. Dat heescht och Laprasse ginn elo ganz vill de Moment. Mee do hunn ech en zimlech gudden aus engem Ee scho krut. Dat ass mer elo zimlech schnuppe natierlech, wann een der puer fänkt fir erop ze boosten. Muss ech mer nach iwwerleeën. Et wäert elo e bësse Material och zesummegesammelt sinn, wëll ech eng Woch Congé wäert hunn. Do gëtt genuch gesammelt, gleeft mer et. A sidd gespaant. Op jiddwerfalls, déi nächst Zäit geet et virun. Ech wäert elo vill zesumme produzéieren. Mir kucke elo nach e weidere Flämmli ze fänken. An zu gudder Lescht gëtt nach e Schluppuck. Denken ech. An dann war et dat dat fir dëst Joer op dëser Plaz. Et kënnt och nach e klenge Special zum Schluss vum Joer, wou ech en neie Let's Play ufänken um Handy. Mee fir de Rescht wënschen ech iech schéi Feierdeeg an e gudde Rutsch an dat neit Joer, wëll vu menger Säit aus wäert der mech elo nemmi héieren hei a Pokémon Go mol fir dëst Joer, mee nächst Joer wéi gesot, et geet virun, sidd gespaant, wëll an hei gesäit elo Flemly ass net sou einfach ze fänken, wëll d'Wieder déi Zäit net gutt war. An hien, hien ass awer och e Kampf-Pokémon, a wéi ech gesot, de Kampf-Pokémon Combat bedeckt de Wiederbedéngunge sinn déi méi on fire, an dat ass eben och gutt fir zum Beispill Mankey ze fänken, also fir ons fort. Sou, lo komme mer elo ganz lues awer sécher zum Schluss. Dir mierkt also heiansdo, ech sinn e bëssen do an der Stad ënnerwee, do wollt ech eben de Verglach eng Kéier iech weisen, wann ech zu Colmer um Tour sinn. A wann ech an der Stad um Tour sinn, et gi méi laang Waardezäiten, gleeft mer et, well heiansdo muss erëm oppassen, wou een hintrëppelt an net d'Leit do ëmméint. Dat war et dann. De Schluppuck wäerte mer eis elo awer nach hei kropen. Et ka jo net sinn, dat mer dee flücht. Merci fir äre Support während dem ganze Joer an mir gesinn eis dann nächst Joer hei um Youtube Channel erëm mat Pokémon Go a mat aneren Projets. Mee et kënnt zum Schluss vum Joer nach eng kleng Iwwerraschung a beschte mat zwee Parts. Hoffen ech emol. Allez bis dann. Ciao ciao.